Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ ӕмӕ цыбыр фӕурӕды фӕстӕ нӕ ирон дайджест. Зонын ӕй, кӕй нӕ мысыдыстут, фӕлӕ ӕнкъард мауал кӕнут, уымӕн мӕ та уын абон цыбырӕй радзурдзынӕн къуыри сӕйрагдӕр хабӕрттӕ. Сӕкӕрнизы фыццаг типӕй рынчын цы сывӕллӕттӕ сты, уыдон ныййарджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ бон кӕй нӕу райсын глюкозӕй бӕрнон системӕтӕ, кӕд ӕмӕ сын сӕ Минздравы ххуыс кӕныны стандарттӕм гӕсгӕ хъуамӕ радтой лӕварӕй. Ныййарджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй сын Минздравы радтой дзуапп, зӕгъгӕ, уыцы системӕтӕ лӕварӕй цы медицинон дзаумӕттӕ хъуамӕ дӕттой, уыцы хыгъдмӕ нӕ хауынц. Фӕлӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой, 2012 азы уыцы фарста кӕй бахӕсдзысты республикӕйы хицауадмӕ, цӕмӕй уыдон уыцы системӕтӕн радих кӕной уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ӕндӕр регионты сӕкӕрнизы фыццаг типимӕ сывӕллӕттӕн уыцы системӕтӕ ӕлхӕнынц бюджеты фӕрӕзтӕй. Знон та нын вице-премьер Александр Реутов йӕ пресс-конференцийы куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы хицауад бацархайдзӕн, цӕмӕй фӕрӕзтӕ бюджетӕй рахай кӕной. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй Минздрав ныридӕгӕн нымайы системӕтӕн цас ӕхца бахъӕудзӕнис, уый. Реутов ма радзырдта, ацы азы кӕронмӕ республикӕмӕ кӕй нал ӕрбаласдзысты коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн тыхджындӕр хос Актемра. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хосы дефицит ис ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Сергей Меняйло республикӕйы МВД-мӕ прокуратурӕйӕн бабар кодта сӕ цӕст дарын, Кардзамы фӕндагыл хӕцӕнгарзӕй кӕм ӕхстой, уыцы цау бӕлвырд кӕнынмӕ. Уый фехъусын кодта къуырисӕры аппаратон ӕмбырды. Мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков та куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хабары иртасӕн куыст цӕудзӕнис ӕргомӕй. Сергей Меняйло ма загъта, цауы фӕдыл кӕй ӕрныхас кодта Мӕхъхъӕлы сӕргълӕууӕг Махмуд Али Калиматовимӕ. Ӕмбырды ма Меняйло дзӕбӕх ӕрлӕвӕрдта республикӕйы Минтрудмӕ Мӕздӕджы районы ныййарджытӕ мӕйгӕйттӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕтты фиддонтӕ исынӕн гӕххӕтты оформленимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг министрадӕн загъта, цӕмӕй куысты фӕтк куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвӕрой. Раздӕр уын мах хъусынгӕнын кодтам, Мӕздӕджы районы ныййарджытӕ кӕй хъаст кӕнынц, сӕ бон сывӕллӕтты фиддонтӕ райсын кӕй нӕу, ууыл. Сӕ курдиӕттӕн сын цалдӕр мӕйы дӕргъы бӕрнады дзуапп нӕ раттынц. Закъонмӕ гӕсгӕ специалисттӕ уыцы гӕххӕттӕм ӕркӕсынмӕ дӕттынц 30 боны. Фӕлӕ, дам, Мӕздӕджы районы социалон управленийы кусджытӕн ӕртӕ боныл цалдӕр мӕйы нымад цӕуы. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры бынаты Меняйло сфидар кодта Алыбегты Эллӕйы. Раздӕр уыд министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг. Уыимӕ ма йӕ куысты бынат суӕгъд кодта республикӕйы культурон объектты хъахъхъӕнынады ӕмӕ сӕ пайдагӕнынады комитеты сӕрдар Ӕгайты Эмилия. Республикӕмӕ сластой кислороды 105 концентраторы. Уыдонӕй пайда кӕндзысты коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнгӕйӕ. Байуардзысты сӕ РКБ, КБСП, Мӕздӕджы, Ӕрыдоны, Горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты, стӕй ма Архонкӕйы рынчындӕттыл. Медицинон техникӕ ӕрбаласынӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 7,5 милуан сомы. Ставд-Дурты коронавирус апарахат кӕныны тасӕй нал уадзынц чындзӕхсӕвтӕ кӕнын. Ахӕм уынаффӕ рахастой хъӕуыхицау ӕмӕ хистӕртӕ. Уыимӕ ма нал ис гӕнӕн куывдтӕ дӕр. Зианты хабӕртты та нал ис ӕвӕрӕн пъалаткӕтӕ ӕмӕ дзы хъуамӕ дӕттой маскӕтӕ. Республикӕйы Роспотребнадзор Джиоргуыбайы бӕрӕгбоны рӕстӕгмӕ радтой коронавирусы ныхмӕ рекомендацитӕ. Се хсӕн бӕрӕгбоны фынгыл бирӕ адӕм куыд ма уа, хуыздӕр та уыдзӕни ӕрмӕст бинонты хсӕнӕй куы арвитат, уӕд. Ноджы ма сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ хъӕуы бӕрӕгбон кӕнын, бирӕ адӕм кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм агъуыстты. Уымӕй уӕлдай ма нӕ хъӕуы цӕуын уазӕгуат ӕмӕ уӕхимӕ дӕр дзурын уазджытӕм. Стӕй ма хъахъхъӕнут, 60 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы адӕмы. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты 62% улӕфыны хуыздӕр бынатыл нымайынц ӕрдз. Ахӕм ӕрфарст сарӕзта портал HeadHunter. Ӕз дӕр нӕ республикӕйы цӕрджытимӕ дӕн разы, мӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабат мӕ хуыцаубоны хорз баулӕфын. Уый мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграммы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!